Nos meresé. Y bonochi oyente. Awe nos ta bek den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Awe 30 di mei 2024, programa numer dos seis dos, dos sesenta i dos. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia huntu ku bosnan famianan. Mesora nos ta kuminsá ku un par di saludo. Un saludo sigur, un saludo kordial ta bai pa Suzy Todey di Boneiru, ku nos ta tin algun korespondensia i nos lo sigui ku e partinan ei tambe pa sa kiko ta pasando na Boneiru i pa evitá ku e sosodé aki na Kòrsou tambe. E otro ta un pabien. Un pabien nos ke duna na Tito Doran ku a ser no yama of a ser elekshoná pa ta un di e e mihó of un di e dosentenan bon na Hulanda. Ken Hulanda ta esun ku a pone e e actividad aki y Hulanda ta nombra nos hendenan como profesionalnan den enseñansa. Hulanda, mind you, Hulanda ta haci e cos ey nombrando nos hendenan. Unda nos hendenan mes a keda? Unda nos mes ta pa nos por elogia Nos hendenan komo e hendenan bon. Nos no tin minister di enseñansa? Nos no tin minister di enseñansa? Nos tin hopi hende den enseñansa ku ta. No, nos no tin minister di enseñansa. Ai, ai, no laga nos papia riba esei, Romeo. Bon nochi, Romeo, tur kos ta bon. Si, si, wak, en bèrdat. Otronan ta elogiando nos hendenan, kaminda nos hendenan mes mester elogiá nos mes hendenan. Esei ta e punto. Esei ta e punto. Ke men, anto nos tin ku haña e señal for di Hulanda pa nos hasi un aktividat aki pa nos hendenan. Insólito. Pero nos ta sigui bai. Nos ke duna tòg un pabien na Tito Doran. Ku a wòrdu nombrá komo tal i di nos e ta. Kon ku bai bin Tito Duran ta di nos e ta. Pues dor di esei nos ke mustra duna e elogio na Tito ku a lo ménos el a proba di ta un profeshonal a base di su trabounan, a base di loke e ta hasiendo. Pues, atrobe nos ta papia riba e kosnan aki. Awe nos ta bai papia riba tres tópiko. Riba e pantaya nos por mira dos, pero nos nos ta haña awe tardi tambe un e di tres ku ta e den plenchi. Nos ta bai papia riba ki miedu abo tin. Ta un pregunta. Frankie Lopez, bonochi, danki pa bo sintonia. Ta un pregunta, ki miedu abo tin? Nos bai elaborá riba e parti ei. E otro parti ta 30 di mei. Awe ta netamente 30 di mei binti 2024, kaminda 55 aña pasá nos nos a konosé e 30 di mei seis nuebe. I nos ta bai elaborá tambe riba e parti ei, riba Romeo su su eksperensia, mi eksperensia i nos por sinkronisá i wak kiko eigentlik lo mester ta òf tabata i lo mester ta e solushon pa nos Kòrsou. Anto den plenchi, den plenchi nos djadumingu awor nos ta na Brievengat, kaya Tito Soblet, banda di Tuki Snack. Nos lo tei den plenchi di kuator pa seisor di atardi. i abo ta bon bini manera semper. Djadumingu ku a pasa no a sigui i nan tambe a sali for di ki miedu bo tin. Ki miedu nos tin di sali kas pa bai papia riba e situashon ku nos ta den i kon nos mester por solushoná e situashonnan ku nos ta den? Niun hende no por solushoná nan pa nos. Nos mester hasiel pa nos solushoná. Nos mester papia, nos mester bini huntu pa nos por yega na kiko nos tin ku hasi pa nos sa unda nos ta bai. Pero ta huntu nos tin ku hasié. Huntu. No ami aya, Romeo aya, Derly un otro banda. No, huntu nos tin ku hasié pa nos por logra un mihó Kòrsou. Anto esei nos ta para para p'e ketu bai. Union ta hasi forsa i uní nos por logra tur kos, si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi tur kos, poniendo tur kos un banda pa logra e kosnan mihó. Anto esei nos ta para p'e ketu bai. Pues, pues, nos por bai e break awor aki i nos lo bin bek mesora ku e tres tópikonan òf tres puntonan ku nos tin pa awe ku ta Ki miedu bo tin? 30 di mei diesnuebe seis nuebe i Den Plenchi na Brievengat djadumingu awor. Nos yama for di akinan nos ta yama Urvalin danki ku el a habri su portanan i nos lo ta Banda Tuki Snack i dilanti Tuki Snack kaminda tin basta hende eibounan ku nos por kombersá i mustra e situashon ku nos ta den ku nos mester sali afó. Dus nos ta bai e break i nos ta bèk ku e tres puntonan ku nos a menshoná. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya constante, pero nos sa sigur cu e resultado di nos bataya lo ta victoria! Danki Durley, Rafa no t'ei ku nos awe, pero nos ta sigui dal bai. The show must go on, manera nos ta bisa tur ora bai. I nos tin Durley Constancia ku ta huntu ku nos. 30 di mei 19 seis nuebe. Saludos, m'a yama bo nochi awor e caba pero un bia mas. Romeo, Romeo, dal, nos te papia toch riba e tres puntonan y Romeo haci bo, haci bo cos, anto nos dal bay mesora cu 30 di mei seis nuebe. Bon. Hugo Lopez, na prome lugar ami ta lubida di saluda bo, un saludo pa bo. Ey, no, no, no hinka dede, no hinka dede. Un saludo pa mi amigo bon Durley. Ay, ay. Y un saludo pa tur nos radio y tele escuchanan, nunda sea cu nan ta, rond mundo, un saludo pa bosan tur. Hugo Lopez, 30 di mei aña diesnuebe seis nuebe, ta 55 aña pasá. 55 aña pasá, ami ta tin diesun aña. Mucha. Mucha. Mi ta sintá na skol, den banki skol, mi ta mira e e e marcha ta pasa riba, mi tabata bai Marnix School. Esun riba Gosiweg ei. Mi ta mira e marcha ta pasa riba Schottegatweg sumamente interesante. Ma wak nan pasa bai ta grita tur sort di kos anyhow bo a mira poko hende hopi ostina. Pero despues di einan korto despues a. A urgi tur mayor bin buska nan yu na skol etcetera etcetera. Dus mi mayornan, mi mama a bin buska mi na skol. Mi no tabata, nos no tabata biba muchu leu fe dje nan. Dus a bai kas i a sigui e desaroyo di. 30 di mei e marcha ei na radio i a komprendé ku hepa nan a kuminsá kima Punda. Mi no por a maginá mi mes kiko esei tabata nifiká òf ke e embargadura di esei ta, pero despues di 30 di mei a wai over i final de la kuenta a bai Punda. Ainda por a sinti e holó di kandela òf e holó di kimá i a mira un ravasje. Ok, fast forward, ku tempu mi a bai sinta analisá, pensa dikon pakiko ta tin ku kima Punda, dikon paskiko mester hasi tantu kos asina. Bo sa? Pa hasi henter un historia kòrtiku, mi ta kere den un di e promé programanan ku mi tabata di bishita serka Hug, awor ki mi a biba bira manera mobilario, pero koe, di un di programanan ku mi a bin di bishita serka Hug akinan, mi a papia over di desigualdat sosial. I ami ta a yega na e konklushon ku 30 di mei a surgi pa motibu di desigualdat sosial. Desigualdat sosial spesífikamente na Shell. Pasobra mayoria di trahadó tabata traha na Shell i Shell ta tin un gedoe kuenti trahadó i employee. Bo bai kompará e dosnan ku otro, ta un diferensia masha grandi mes. Kaminda nos tur ta traha na e mesun kompania. Tal ves den diferente funshon, pero nos tur ta traha pa e mesun bas, e mesun kompania, e mesun hendenan. Dikon mester tin diferensia den e laga nos yama empleadonan? Ta tin di e empleadonan, segun m'a komprendé atraves di tempu, nan tabata yama nan employé i e otronan tabata trahadó. Tende, employé ta sona mi manera e e palabra na ingles employee. Employee ta gewoon un werknemer, un hende ku ta traha pa un kompania ta un employee di e kompania. I trahadó. Den terminologianan di Shell mi a bin comprende of sinti cu ta manera bagger, sobrá. E esnan cu ta ebou. Nos ta employee, nos ta jet set. Sobrá no ta conta. Y dado momento tambe m'a comprende a traves di tempo ku a habri un oportunidat pa e bagger ei, e trahadó, tambe por bira empleé, pero ta tin masha hopi pero. I e peronan ei tur pa mi tabata gewoon mi no ke usa e palabra ei, Lembementu, ke men di esun ku ta snitch mihó esun ku no. Pakiko? E bo tin e bo sa e kos ei a para bira man'é e kareta di di kachó ku bo tin un hende sintá den un garoshi i un kachó ta suppose ya di karoshi anto nan tunga pusta ken ta yega finish mas lihe ki nan ta hasi pa e kachó kore mas duru nan ta buta un pida spek. Speki dilanti e kachó sa nanishi p'e kachó kore su tras peñ'é, pero e kachó lógikamente no ta hañ'é nunki pasó e speki ta keda su dilanti semper, het spek voor de kar spannen. Dus e kachó ei ta hasi su bèst pa e kore p'e e haña e speki ei. I ki ora e kachó ta haña e spèki ei? Ora esun ku e ta hala e garoshi riba dje gana e kareda, nan ta komo rekompensa nan ta dun'é e spèki ei p'e kachó ta rustig. Dus e kachó ta haña e spèki so ora e gana e kareda ei, e ta haña e spèki ei. E sobranan, hopi bia ta sla nan ta haña, òf nan ta bende nan òf nan ta mata nan mes. Dus, oké, dus e e esei tabata segun mi e biramentu di employé ei. Ku pa ami no ta bisa mi nada. I bo sa, Hugh, mi a sinta pensa un poko mas tantu i mi di wak un ratu. Bo sa historia, nos historia di Kòrsou a konosé dos punto. Dos punto segun mi di importansia. E promé tabata lokual ku nos boka i tur hende su boka asta Hulanda ta yen di dje ta Tula. Ke men di E happening rondó di Tula te na su morto ku nan a asesin'é, kobardemente asesin'é, esei tabata e promé. E di dos pa ami ta 30 di mei, pero kiko a pasa ku 30 di mei? 30 di mei a surgi pa motibu di desigualdat sosial. 30 di mei ta marka nos historia i marka historia por tin dos parti. E por tin un parti positivo, e por tin un parti negativo. E parti positivo nos ta. Nos ta selebrá etc. Dus e e e parti positivo nos ta selebrá, nos ta elogiá i e parti negativo nos ta yam'é un página pretu den nos historia. Página pretu, página blanku, página oraño e ta i lo keda parti di nos historia i nos no mester ignor'é. Bèrdat? 30 di mei a surgi pa motibu di desigualdat sosial i mi ta yega na e punto di hug aworati òf un di nos tópikonan, ki miedu bo tin pa huntu kombatí e desigualdat sosial ei? Kua miedu bo tin? Kiko ta bo miedu? Sikiera tuma tempu bisa nos òf skibié òf whatsapp'é òf yama, call in, splika kua ta bo miedu pa huntu nos kombatí e desigualdat sosial. I 30 di mei tabata un ehèmpel klásiko, na mi pareser, Di unidat, uni nos ta uni pa ban kombati e desigualdat ei. E desigualdat partikular ei nos a uni huntu pa kaba kuné. I teina tin masha hopi 30 di mei ta surgi den tur instansia, tur kaminda den. Mi ke bi yama nan na na onderstand. Dikon e si ta haña onderstand, ami no? Wak. Dikon? Dikon i nos no mester mal interpretá tampoko e desigualdat. Pasó ami ta pretu òf mi ta mas pretu ku ne? No, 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 no. Si ta esei, bo tin rason di reklamá. Pero e por tin otro motibu ku ègt seriamente ki falta bo. Bo ta malu? Ki ta bo situashon? Bo no por traha? Bo ta handicap? Bo ta anyhow un kantidat di kos tin ku por bisa ku ok, hustamente. Bo ta kai den remarke pa bo haña e ayudo sosial di gobièrnu ei ku nos ta yama ònderstant. Otro di esei, mi no ta kere ta hustu pa bo haña ònderstant si bo por traha, bo kabes ta bon, bo bo por move, bo bo por mester por hasi maske ta algu i haña un buska empleo, buska pasobra e no ta kana yega sa kabo, buska empleo pa yuda bo mes, zelfredzaamheid, bo mester por yuda bo mes prome ku gobièrnu bisa ok e hende aki ta purba yuda su mes pero e no ta logra laga nos yud'é un tiki. Berdad? Anteori bo ta haña understand. Mi ta kere ku nan mester mara muchu mas exigencia, yama nan exigencia, pa prome ku bo por haña understand. Ba buska trabou, no? Anto ba bin buska understand. Bo por traha? Si. Dikon bo no ta bai traha? Paso mi por haña trabou. Dikon bo no haña trabou? Si bo no buska trabou bo no ta haña tampoko. Si bo no buska trabou, tòg? Dus ag maske e ba studia pa bira dòkter, pero ba haña trabou pa verpleegster, kuminsá na tum'é. Kuminsá na tuma esei, paso ta trabou e ta, e ta un trabou honrá. Bo por traha i segun bo ta traha bo trabou di verpleegster, nan lo ripará bo skillsnan médiko i nan lo promové bo bisa, Ey, bon, eigenlijk ta ta verpleger bo a siña? No, mi a siña pa dòkter, mi tin mi diplomanan, mi tin mi konan. Oh, anto yori bo tin bira dòkter yori, anto di mes bo ta built up. Pero si Pa definishon pasobra nan por ofresé bo un trabou di verpleger òf verpleegster, pero bo a siña pa dòkter, p'esei bo no ta tum'é, mi ta kere bo ta un tiki robes bezig. Bèrdat? Bo ta un tiki robes bezig. Pasobra komo médiko, dòkter, probablemente lo bo haña E verplegernan bou di bo guia. Pero si bo no sa e dolónan di e verpleger ei, kon bo ta hasi komprondé e hende ora e papia ku bo? Ora e bin bisa bo ki doló e tin, ta fásil pa bis'é, Ai, bo ta zeur. Bai hasi bo trabou, sera bo boka, dit dat. Anteori nos ta haña No. Si bo komprondé e hende i sea e hende tin rason òf no, bo sa komo médiko kon pa papia kuné, bi splik'é shon e kos ei no ta asina, e ta asina, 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 i abo probablemente ta hasiendo e kos robes, etcetera, etcetera. Pero si bo no sa, bo no sa i bo ta husga robes. Bo por bin husga robes. Dus, esei ta gewoon komo ehèmpel di e e e e pensamentu. Anto mi ke bolbe puntra ki miedu abo tin pa huntu nos ban kombatí E desigualdat sosial real ei, e mester ta real si. No un kos ku bo ta mira asina kaminda e e situashon ta otro, anto bo ta bisa no paso mi di e ta si, no. Ban sinta huntu, ban wak bèrdat. Si ta un desigualdat sosial i kiko nos por hasi kuné, kiko huntu nos por hasi kuné. Dus 30 di mei no a haña un follow up i no a sigui ku e preshon ei i masha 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 fásil Hulanda, i mi ta bisa gewoon Hulanda, paso ta asina ta, a fragmentá e e union e igua e e union ei ku a forma tabata un peliger pa nan, dus nos mester fragment'é, Nos ta bai buta e spèki dilanti di e garoshi, anto no, veel beloven, weinig geven, doet gekken in vrede leven. A kuminsá primintí un kantidat di kos kaminda nan sa nan ta kumpla kumpli ku niun i semper, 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 semper sumisamente nos a kai aden. Mi ta bisa nos a kai aden paso ta nos tur huntu a kai aden, wowo abri. I awor aki ku e gek a ripará ku bo a tum'é hasi kèns tur tempu, e gek ta rebeldiá. I e rebeldia tiki tiki ta bin. Pero kiko nos ta mira atrobe? Ku tiki tiki un manera masha masha Subtil. subtil, mi ta haña asta baho, fis, ta buska manera di no, pero nos ta asina, wak, nos pais yama Kòrsou, e no yama Sodom ni Gomora. Bèrdat? Bo ta haña videonan di un muhé hulandes blo sunu ta kana den Supermerkado. supermerkado ta buska biña i e ta orguyoso di si mes. Ta kana pronk laga e hende firm'é trankil, anto nos ta mand'é viral tambe pa mustra wak. Úniko kos ku bo ta hasi, shon, ta fuel e pueblo aki di e desigualdat sosial i paso un muhé yu Kòrsou hamas i nunka lo no hinka den su kabes di bai parander i propagandá su mes blo sunu den un supermerkado. Nunka i su bida. E no ta di e idiota ei. Bèrdat? Dus esei bosan tin ku tene kuenta kuné. Anto awor na Boneiru ta sali un potrèt di un swa ke men di gewoon bosan ke promové homoseksualidat manera tur kos normal. No. Kos serio, no. E kon ei no ta bai i e desigualdat sosial ei ta einan tambe dikon e si ta hasié, nun hende ta bis'é nada, ami hasié, mi ta haña kinsena riba mi atras. Kinsena. No kinsena di kobra, no, kinsena ta un, un, un. Di black, kon di bisa? Klòp. Un, un klòp sweep masha largu mes fini riba mi tau. Vlada! Anto mi ke mira bo kana. Bo atras afo, un tiki atrobe. No, wak, rumannan, esei ta na Boneiru a sosodé. I Hulanda tin ku komprendé i e hulandesnan tin ku komprendé un kos. Kòrsou no yama Hulanda, ni Boneiru no yama Hulanda i nos tin un isla mas ku ta Aruba no yama Hulanda. Nos no ke ta parti mes di Hulanda tampoko. A gaña nos, a gaña e bonerianonan ei. Koe kens, e arubianonan tabata un poko mas resistente, pero nan a haña nan status apartes, ku Kòrsou dado momento tabata yalurs riba dje, pero kiko Aruba a hasi awor aki? Sede su status apartes na Hulanda. Ta ki dia bo a tende, mi amigu? Bo san a kue awa. Bo san ta aden. Ayo Aruba. Ayo status apartes. Bai para bira mané Boneiru si bo san ke. Kòrsou no hamas i nunka. Over my dead body. Kòrsou nunka. Bèrdat? Dus, rumannan, 30 di mei tabata un wake up call. E wake up call ei pa nos uni i ban kombatí e desigualdat sosial ei, e desigualdat real, e mester ta real sí, huntu, huntu nos por logra tur kos. Mi so no por, òf por pero ta mas difísil, Huug su so por pero mas difísil, ami ku Huug huntu por pero ta mas difísil si abo no t'ei ku nos. Dus, Nos no por lucha pa bo sin abo. Atrobe nos ta enfatisá ku nos no por lucha pa abo sin abo. Bèrdat? Bin splika bo doló, bin splika bo bo problema, kiko bo ta pensa i kon bo ta pensa. Nos por sinta huntu, deliberá i wak traha un plan kon nos ta bai atendé, handle, e asuntu ei di bo. I asina paulatinamente hopi hende huntu ta bira un un kos gezellig, anto huntu nos por bai bai enfrentá e minister, e instancia or whatever ku e problemátiko ei i e solushon. Ta keda na nan si nan ta tum'é òf no. Pero si nos tin ku komprondé demokrasia, e mayoria ta disidí. Dus si e mayoria bisa bo e koi ta robes, asina mester ta, mi no ta kere ku abo pasobra bo ta e chuba ta bo ta disidí e ta keda asina i no no e ta bai kambia anto sea na bon òf na malu pero ta kambia si òf ta kambia abo dus einan mi ta si bo apunta mi di 30 di mei ma por ta mi a bai un tiki mas den detaye i mi a duna bo gewoon mi pensamentu i mi a kompartí mi pensamentu ku e oudiensia. Danki. E loke bo a papia ta mustrando e diferente areanan ku eigenlijk ta huntu ku otro. Pero no atrobe mi a fragmentá nan tòg. A krea e desigualdat ei, a span e spèk dilanti e kar, but'é dilanti nanishi di e kachoi pa e kore ku e. E no ta hañ'é nunka. Abo ku ta kore tras di e spèk ei, lo bo no hañ'é nunka. Sí. Bon, bo a papia hopi riba e desigualdat, ku mi ta djakuerdo kuné. Laga mi kuminsá dje forma aki, ami, abo tabata den banki skol, ami tabata ei. Mi tabata na pos sinku. Bo tambe a kima ku su abo. Ai, ai. Mi tabata na pos sinku, mi a bai, mi tabata den e marcha, òf tras di e marcha. Nos yega te na Parera kaminda nan a tira Papa Godet, pero nos a desviá i nos a bai Punda via di otro kamindanan, Oranjestraat I yega Punda. despues nan a tira Gutierrez, toch? Sí, Despues sí, na nan na nan nan tres a wòrdu tirá i riba na nan. Seri Pietermaai. Sí. Anto ora nos yega Punda, otro banda a kuminsá kima. Otro banda a kuminsá kima. Ke men, otro banda a kuminsá kima promé ku e trahadornan a yega Punda mes. Anto einan ami ta bisa, pasobra mi ta tei, pasobra laga mi splika, ta tin e Vito di Stanley Brown, mi tambe tabata skibi den Vito, mi tambe tabata den e grupo di Vito. Anto e kos ta. Huntu ku e desigualdat, loke ta hungando awe ke tu bai e parti di gobernashon. Ken e gobernashon no tabata hasiendo pa pueblo i for di Vitó tabata buska pa mustra pueblo, konsientisá pueblo ku e gobernashon no ta bon, mester wòrdu kambiá. Anto huntu ku esei a bini e desigualdat ku eigentlik ta tei hopi tempu. I e bòm a eksplotá na na Shell e anochi na Punda kaminda nan a bisa mester tin igualdat di salario or else. Anto einan e kos a bai ku tren a bai Punda. Anto e kos ta ku a bai Punda pa bai papia ku gobièrnu pero no a logra yega Punda pasobra a wanta nan. Punda i otro banda kuminsá kima i nan ta tira falta riba e trahadornan. Pero no ta e trahadornan. Ami sa. Pasobra mi ta tei. Anto ami ta yama e kos e parti negativo terorismo. Nos hendenan mes a hasi e parti ei, esunnan ku tabata na kabes. I ora bo papia riba e kosnan ei i bo tende nan ta elogiando, nan ta papiando riba e kosnan aki, anto bo sa ku no ta asina. I loke bo a bisa awor e trobe ku en bèrdat Hulanda ta tin un un parti aden ora nan a manda marinir pa pasifiká nos trahadornan kaminda sakeo a kuminsá a tuma lugá ku hendenan ku e ijskas ku yen kos ta bai kuné ku ainda ta sosodé pasobra nos a mira e e lucha di Fefek ku tambe mesun kos a sosodé pasobra e kosnan no tabata planifiká strukturá. I nan a hasi huzu di hende pa saka nan frustrashon. Laga mi bisa dje for este e lidernan. Pero mi no ke papia riba e partinan ei. Mi ke papia riba desigualdat si i e gobernashon for dje tempu ei ku awor aki ke tur bai ta asina. E e preguntanan ta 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 surgi, Kiko nos a siña for di e 30 di mei? Kiko a saka afó for di 30 di mei? Pasobra despues di 30 di mei partido polítiko a lanta. Anto ora partido polítiko a lanta ku tabata Frente Obrero, Ku Frente Obrero a gana pasobra hendenan a kere ku ta Frente Obrero lo marka pouta, lo a kambia e situashon. Ora Godett ku Amador Nita tabata den gobièrnu, anto esaki e ta pone, e ta skibí, e ta e ta e ta rekordá, recorded, kaminda Amador Nita a bisa, Awor nos ta den gobièrnu, awor nos, awor ta nos ta bai hasi pa nos haña. Anto esei ta un kos ku pa mi tabata hopi hopi malu, pasobra si bo ta bai pa benefisiá òf sali na interes di e pueblo, bo no por papia e kosnan aki. I den polítika na Kòrsou aki, diferente di e polítikonan, Tabata ekspresá nan mes den e forma ei ku awor ta nan beurt, awor ta ta pa nan, ta nan ta bai hasi pa nan mes. Esei nan no a bisa, pero den nan aktonan bo a mira kada biaha ku ta pa nan mes nan a sali i no pa e pueblo. I awendia nos ta mira e mesun kos ta sosodiendo. Si nos papia riba sindikatonan, ora nos papia riba desigualdat, nos ta mira ku asta sindikalismo a yuda pa mantené e desigualdat aki. Pasobra ora tabata lucha pa derechonan di derechonan laboral pa trahadornan etcetera, kaminda tin hopi wèlga etcetera, sindikatonan a aseptá un asina yamá kolaborativa. Un kolaborativa, un un fundashon òf un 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 órgano ku nan a yama kolaborativa kaminda tur trahadó na Kòrsou a pèrdè su nan derechonan. Pasobra den e kolaborativa ei doñonan di trabou a tuma over i nan a disidí Kiko mester sosodé ku e leinan laboral pa trahadornan? Anto esei ta un echo ku desigualdat a sigui manifestá su mes ketu bai den nos pueblo, den nos den nos komunidat. Anto einan nos ta bisa, Pakiko? Pakiko nos no por uni, biniendo riba bo puntonan, pakiko nos no por uni forsa pa Nos ta igual, pasobra komo hende nos ta igual na otro, nos mester di otro. Kende nos tin ku traha huntu ku otro pa nos por logra un mihó porvenir pa nos tur, no pa un òf dos hende so, pa nos tur. Bon, mi ta skuchando bo, bo na mi mi disertashon òf bo splikashon ku masha atenshon. I segun mi mi a konstatá un fout ku probablemente ta kousa di tur e destrukshon. Wak, si mi no a kibuká mi mes di a skucha robes. Ba papia ku gobièrnu, ker a bai papia ku gobièrnu, pero. No, no, sindikatonan, trahadornan. Sindikatonan, trahadornan a bai Punda ku e meta pa papia ku gobièrnu. Korekto. Ruman, gobièrnu no ta doño di Isla, gobièrnu no ta doño di Shell. Dus. Ken si Reina Hulandes? Dus esta Hulanda ta doño di Shell. Dus no mester a bai forsa e bara pa haña nos gobernantenan of gobierno paso kiko nan por bisa bo? Nada. Dus einan si bo a bai einan of si e e sindikatonan etcetera ku trahadó a bai Punda pa papia ku gobièrnu, pa definishon nan nan lo a bati na e porta robes i e adrès robes. I p'esei bo ta bai haña ku hustifiká Ku gobièrnu ta bisa ei e nan ta kinan nan tin ku bini bai stòp nan. Dus bo ta haña einan bo a haña ta e kousa di e konfrontashon. Paso nos ke papia ku gobièrnu, gobièrnu di su banda tambe, ami lo a risibí e hendenan ei òf e sindikatonan Di un forma, anto splika nan ku tendeshnan, Ami no ta doño di di Shell. Shell ta ta Hulanda. Dus bosan tin ku wak un ye un chèns, wak un avion, charter un avion of whatever, joy fly of hijack KLM mes bai Hulanda pa bai papia ku la reina hulandes. Bai papia ku Hulanda paso ta nan ta doño di Shell. Si, di akuerdo. Wak, pero awor, komprendé, komprendé I e pen, asina komprendé nos e ta haña pensamentu. hopi Si, komprendé e pensamentu. komprenshon i idea robes Korekto. ku tendeshon nos tin ku papia ku gobièrnu, no ta turbiá. Tin ora bo tin ku papia ku doño kurpa i doño kurpa no ta gobièrnu turbiá. Wak, ta Doño mesun kurpa kos. por ta Si. un identidat privá Si. i ta kuné bo tin bai papia. Wak, ta mesun kos ku awendia tur hende ke bai forti bai papia ku ministernan. Pakiko? Pero ta ku parlamentonan tin ku papia. Exactamente. Bo ta komprende? Anto einan e fout atrobe den komprendimentu. Anto e tempu ei mesun kos, manera bo ta bisa, Den e pensamentu bai papia ku gobièrnu pa gobièrnu papia ku Hulanda. No ta tur kos ta Sí, gobièrnu ok, Rus, i sí, segun sí, mi na pero den na e na tempu ya, e na tempu un ya. di e den Sí, plenchinan tambe a sí, splika ku no ta tur kos ta sí, gobièrnu shon. sí, ta bèrdat, ta bèrdat. Anto einan, ken awor aki nos por bai diskutí kiko nan a hasi den pasado, Pero eigenlijk nan a hasi e kosnan, anto nos no por drei e situashon ei bek tampoko. Kuen awor aki nos Dus mester nos bai tin wak ku kiko nos analisá bai e hasi. foutnan Korekto. pa Anto nos no koregí nan, bole hasi. juist, kore einan mi ta. Esei, esei mi ta purba, purba di splika. Bo komprendé ke men e foutnan ku a wòrdu hasi, nos no por drei, nos no por hasi nada ku nan. Pero nos por sí Siña koregí siña i for ha, siña for di nan koregí i hasi e kosnan. Pasobra awor, awor aki en bèrdat nos ta wòrdu, hendenan ta lanta ku yen pensamentu, anto nan ta, e Derly, e tin telefon. I nan ta, nan ta papiando, hasiendo kosnan kaminda atrobe ta nos ku nos ta bringando otro. Nos ku nos no mester bringa otro aki na Kòrsou. Nos mester uni forsa. Nos mester bini huntu pa nos por logra un mihó porvenir. Mi ta mi tene. Mi tene. Hende a yama. Si, ta hende a yama. Hallo, hallo. Hallo. No. Jenny Tiar, bonochi. Danki pa bo sintonia. Bonochi. Hallo, bonochi. Si, meneer a scucha mi? Si, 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 si. Awor ki si. Ok, bonochi, bonochi. Na meneer nan den studio ei, e oyentenan ta scucha. Mi ta scuchando e programa, anto. Mi kier a duna mi pensamentu over di 30 mei. Mi ta bisa wak, segun ami e fout ku a bai di 30 mei no ta e lucha, e manera ku a balor'é despues. Anto segun ami, mi ta kere mas bien e famia ku dèt a kue kos ta hasié un kos mas di nan, loke a lag'é ku kos pa pueblo. Ta p'esei tur aña di nobo tin bini un problema pa e diskursonan, tur manera bin dilanti, trese speech ku tur kos. Anto bo ta sinti falta ta mas kosnan polítiko ta wòrdu diskutí ora ta hasi uso di 30 mei. No a ser un kos fundamental ku nos pueblo por a siña pa dje, pa nos tur por ta ta dun'é su balor awe, su nifikashon. Mi sa ku manera ta komprendé ke mi ke men. Anto esei mi ta sinti falta di dje. Ami ta sinti yun gobièrnu di turno no a duna 30 di mei e balor. Pasobra na promé lugá si e kos a nifiká un kos asina importante pa nos, Hasta mi ta bisa e dia mester ta un dia liber pa Kòrsou. Korekto. Mi manera mir'é, dor ku a hacé polítika kuné, anto mi ta kere e nan e e pueblo mes a kuminsá pèrdè balor ku e nifikashon di 30 di mei. Ami ta sinta mi di mira mi ta haña hopi yama si un lucha ku a tuma lugá ku pueblo di Kòrsou úniko kos e por saka pa dje bisa kòrda di 30 di mei ku a kima Kòrsou anto e koe mi ta duel mi ora mi tende koe kada bes di nobo. No ta wak e lucha ka hiba pa ki di pa di kon 30 i meia bini. Ta wak prome kos ta bisa, bo puntra mucha skol awoki, prome kos ta bisa bo puntra hopi 30 i meia ta bisa nan kima Kòrsou. Ta un bèrgwensa pa un mucha djawoki bisa bo nan kima Kòrsou. Pasobra no a eduká e mucha, no a duna informashonnan korekto. Polítikonan di turno no a duna balor na e e 30 di mei. P'esei pa ami mi ta bo ta mira poko poko te ku asta djawe el a kaba na nada. E no tin ni kashon mas. Bo ta haña o kada ora tin ceremonia, no tin pueblo ta bay, hopi hende ta bay, gobierno no debe tira speech, hasta segun mi a comprende haña ki gobierno mene no laga famia cu dernan bin papia, pero mi por comprende pasobra segun ami mi ta keda pariba, famia cu der a cue cos ta haci un cos di nan, nan haci cos politico cune, anto ba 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 saca e pueblo for dje cos. Bo a bende pa probechá dje kos pa abo haña benefisio pa dje kos. Segun mi, si mi ta robes ku hende por kurigí, pero ami ta esei mas sinti. Anto ta p'esei e no ta nifiká nada pa e pueblo. Anto mi ta haña hopi yama pasobra e tabata un lucha bon. Nos pueblo, bo mira awor ke ainda tin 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 pa tur e lucha di tin di mei ainda tur kos a keda mei kos asta pió. Mene bosan tambe ta trese dilanti tur kos a asta pió den nos sistema di di trabou laboral ku tur sort di kos. Ke men esei ta nifiká ku e 30 di mei no a nifiká nada p'e pueblo aki. Ke men mester evaluá, mester wak kiko ta pasobra e kos no a nifiká nada. Ku tur e lucha, tur e bon lucha, esunnan ta bai nos dilanti hasi e kos, awe nan lo ta bòlta den nan graf ku e mira e pueblo no a siña nada e loke a pasa ku ta nan si hasi ku bon lucha. No a kard'é, no a sigui kuné, a bira hasi mas polítika kuné, logá bink'é den pueblo pa pueblo por a balorá 30 di mei awe. Esei ta mi opinion, e ta duel mi hopi pasobra mi bisa yammer pa Kòrsou nos no ta uni ku kosnan fundamental di nos pais. Ta meskos ora nos ta papia di ki Hulanda ta hasi ku nos. Nos tur ta mira bai tur gobièrnu di turno ki Hulanda ta hasi, mene ke ke gobièrnunan. Politiconan ta drenta den, no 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 ta tuma posicion contra Hulanda den sentido, ami ta bisa bay bringa Hulanda, tuma posicion, respeta bo bo pais, bo laga Hulanda respeta bo pais, bo maneho, bo manera cu bo kiba bo pais. No laga Hulanda stuur bo, ki nan ta haci? Nan ta prefera keda goberna malu, keda haci tur cos malu, pero me Hulanda cu nan no ke pa haci kico bin cu cierto cosnan, te na Hulanda nan ta bay pidi bay pidi cen o nan ta bati pueblo cu medida. Ke men y un politiconan di turno no tin vision. Nos ta bay pa nos gobernante cuanto den awaki nos por haci. Si bo sa bon bo ta mester no primiti un pueblo nada ora bo ta bay eleccion. Pasobra bo sa con nos structura di gobernacion tin cas den otro. Pasobra mi ta bisa tur hende pa nos por bringa e structura di gobernacion cu nos tin na Corsou aki rumannan tin un par di muraya cu tin riba nos pais mi ta bisa muraya ke men Hendenan ku asina poderoso, mas poderoso ku polítiko riba lugá aki, si nos no hala na un banda nos ta keda mes leu. Pasobra ora bo drenta den nan, bo ta bai dal den nan. Anto nan bo no por hasi nada. Pero e polítiko no tin kohon pa bin bèk pueblo bisa pueblo, tal e tal tal grupo, tal hendenan tal tal, nan ta sobra pais ki si Dios wea bai dilanti. Mi sa ku manera nan ta kome neke neke mes. Nan ta sinta ku bario, nan ta keda ketu. Pero nan ta keda primintí nos, gaña nos ku nan si ta hasié, nan si kiko. Ora nan ora nan bai dal den murayanan. Nan ta keda ketu, sinta nan kuater aña trankil. Nada no ta sosodé, nan ta benta nos ku par di kruimeltje, ku alfa ta kaya, ora a sigui kruimeltje konan ku ta, ta bo obligashonnan ta. Ta un fabor bo hasi mi komo suidadano di e pais, pasobra mi ta paga mi plaka di belasting. Ke men hopi kos politikonan ta hasi menen komo si fuera ta fabor nan ta hasiendo e pueblo. No, ta bo trabou. Ta bo ta kobra filuna, ta p'esei bo ta kobra filuna, ta pa bo traha tòg. Anto mi ta kere politiconan mester basta ke manipulacion ku nos ta keda manipula nos pueblo, keda gañ'é ku bo ta bai haci kiko bo ta haci kaminda bo no por. Pasobra bo ta rinda den, bo ta bai dal den muraynan. Mi ta bisa tur hende, esei pa ami, mi ta bisa a yega momento pa pueblo tuma un posicion, pasobra e pueblo aki tambe mes por ke nos ta keda pas di keda, pasobra pueblo no ta tuma posicion. Pasobra pa mi posicion ta nifica sea nos ta bira independiente, Of nos ta bisa, nos ta kai bay Hulanda, nos tin tuma un posicion, no bo a manda, ami ta respeta democracia. Si pueblo bisa ta bay Hulanda nos ke bay, so be it. Pero no keda den un sistema cu nan ta keda manipula nos, gaña nos, nan no ta haci nada pa nos, peor so ta nos ta hiba pra. Cada un desastre cu sosode financieramente riba lugar, te pueblo ta sufri pa dje, no e politiconan. Pero p'esei si nos tuma un posicion, nos bira independiente, nos tin nos mes leynan, nos por corigi, nos por coge tur esnan cu nos ta corigi tur dia, Sera. Pero nos ta tur hende ku Aruba pero yu hende no ta bai sera. Anto e kos e ta kansa bo riba e pueblo aki. Pueblo mester tuma posishon. Basta ke e e sistema ku nos tin aki kita te tupo e mema yo sostene esei esei no ta hasi nada. No. Nos a mira tantu aña nos ta bai yenda ke koki no ta dunando resultado. P'esei pueblo tuma un posishon. Nos mester pidi referendum pa tuma un posishon pa e pais ki por bai un direccion pasobra mene ta bai aki si mi mira bon kisas mene no por ta di acuerdo cu mi te politiconan tur di tur no tin beneficio pa e sistema aki no e pueblo aki danki. Razon. Ey, Romeo, bo ta bai prome? Si, oyente danki pa bo intervencion y si bo a scucha bon mi a papia cu a fragmenta 30 di mei, paulatinamente fragmenté te ora el a kaba na nada. E partido ku tabata hiba e e batuta mes a kaba na nada. Frente Obrero, i no pa kritiká niun polítiko, niun partido, mes a fragmentá kaba na nada. Dus, den esei, den e fragmentashon ei, ku a kaba e kos ei na nada, a sòrg pa e kos ei, e happening, e evento, e momento históriko di 30 di mei no a bira un un dia nashonal di pueblo. E mester a bira un dia liber nashonal di pueblo pa nos rekordá tur e kosnan ku a transkurí i a a a a a no akontesé ku a yega na 30 di mei pa nos no kometé e mesun foutnan atrobe. I nos a señalá un par ku bo ke bai pa nan kier a bai papia ku gobièrnu pa no no ta no ta gobièrnu ta doño di Shell òf isla manera popularmente nos tabata yam'é no ta Hulanda i ta reina hulandes tin e ta un di e akshonistanan den Shell Dus e tambe ta un dje doñonan dus bo mester a bai Hulanda bai papia ku la reina splik'é ku e kos ku bo ta hasi ei no ta bon. Dus einan nos ta i bo tin tur rason di bisa pasobra pa mi tambe 30 di mei mester ta un dia di refleho. E mester ta un dia liber nashonal di refleho ku nos ta papia over di 30 di mei pero ke a pasa? A fragmenté kab'é na nada. Meskos ku Tula un bia pa aña ta kòrda e lucha di Tula nan a mat'é, amen Sempet a kaba i Hulanda tin su dede einan pa e bèrdat no sali ku nan a asesiná Tula por nada. Nan a asesiná Tula pa un lucha. Ku pa su derechi i rason e tabata lucha p'e, no p'e so, pa henter pueblo di Kòrsou. Bèrdat? Dus, bo tin rason i danki pa bo intervenshon. Danki oyente, di mi parti tambe bo intervenshon tabata hopi korekto i nos no a papia, si bo skucha bon, nos no a papia riba e kimamentu, pasobra e kimamentu pa nos no ta e kaso. E desigualdat ku nos a usa, e desigualdat ku ku ta tin kaminda nos no a solushoná e parti ei, pasobra awendia ainda nos ta sufriendo ku di e desigualdat ei. I nos ta sufriendo, manera bo a bisa, dor di un gobernashon ku ta mará na man i pia na Hulanda, sin ta tuma posishon di pueblo pa pueblo. Pasobra awor aki ta nan ta esunnan ku ta disidí kaminda nos komo pueblo tin ku duna nan e tools kon pa kana, pasobra ta representante di nos nan ta i nan tin ku skucha nos komo pueblo. Anto t'esei ta e punto ku nos ta papiando riba dje tur santu siman. Union, ban sinta huntu, ban planifiká. E kos ku a sosodé 30 di mei, e kos ku a sosodé di di Fefik, e kos ku a hopi bia ta sosodé ora tin wèlga, ku bo no ta ye, ku bo no por yega serka e mandatario, bo ta kuminsá kibra kos, disturbio, etsetera, pasobra e kosnan no tabata bon planifiká. Ora bo planifiká, organisá, strukturá e kos ei, ku nos sa den kua direkshon nos ta bai, anto e ora ei nos huntu por yega. Si un hende den nos kuminsá hasi kos robes, sobrá mester kibra, bati su kabes aden pa en bèrdat nos hasi e kosnan strukturá, organisá, planifiká. Anto e ora ei nos no ta kibra òf kima nos mes propiedatnan. Pasobra ora nos kibra nos mes propiedat, ta bira atrobe un otro lucha pa drecha. Pakiko nos tin ku kima òf kibra nos mes kosnan? Pa hasié resumí, nos tambe ke kambio. I ta p'esei nos ta papiando tur siman riba kambio. Power to the people, power for the people. Man, poder den man di pueblo, di pueblo. Anto ta nos tin ku pone pouta awor aki. I nos tin sierto proposishon ku nos ke duna pueblo, ku nos ke papia ku pueblo, dialogá ku pueblo. Ta p'esei nos a pone e plenchi, den plenchi pa nos por papia, pa nos por dialogá, pa nos por mira kiko nos por hasi pa no hasi e foutnan di pasado, pero drecha pa nos tur por biba na drechi. Romeo a papia riba onderstand. Pa un kos politiko e gobernante ta duna dies heldu, dies heldu di oumento. Anto nos tur mester keda kontentu ku nos haña dies florin, pero e supermerkadonan ta subi nan preisnan mas ku dies florin, ata nos awor ketu bai den e mesun chekumpé. Ta p'esei nos mester regulá tur e kosnan aki i kontrolá tambe tur e kosnan aki. Ta p'esei pueblo mester bini huntu pa sa e direkshon, pa tin e direkshon pa sa unda ta bai. Pues, loke Romeo ku ami a presentá ta ta drenta den e loke abo oyente a a trese dilanti i nos mester ta huntu, nos mester bini huntu pa nos por papia riba e kosnan ei. Romeo a bisa awor e trobe un dje programanan ku nos ta tin, Nos no por lucha pa bo sin abo. Awor si bo no bin, Romeo ku ami no por hasi nada. Nos por papia, papia, pero nos no ke papia mas. Nos ke hasi, pero huntu ku abo. Djadumingu awor nos ta na Plenchi, na Brievengat. Den Kaya Tito Sublet, e e kaya prinsipal di Brievengat, banda di Tuki Snack. Einan nos ta. Abo ta bon bini. Tur hende ta bon bini pa nos por papia riba e situashon i papia wak kiko nos tin ku hasi pa koregí, pa drecha, pa nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Kibra, eliminá desigualdat, eliminá kriminalidat, eliminá korupshon, eliminá tur e kosnan negativo ku ta asotando nos nos pais pa nos por biba na drechi. T'esei ta e anhelo ku nos tin. Anto, ami ta tei 30 di mei, ami a mira, ami sa kiko sosodé. Ta p'esei mi por papia. I nos tin sinku aña ta papiando riba e mesun kos di 30 di mei aki. Pero, manera Romeo a bisa, manera abo a bisa, oyente, ki dia nos ta balorá e kosnan ku nos a hasi? Ki dia nos ta duna elogio na esunnan ku a bai dilanti, ku a mira e e e e e desigualdat aki, a mira e kosnan malu aki i nan a purba, pero atrobe, mi ta usa e palabra di Romeo, nan a fragmentá nos, nan a dividí nos i nos a kore ku wowo hanchu abrí, nos a kore den e trampanan aki. Nos tin ku kambia esaki. Ban pa e kambio. Ban pa drecha e lugá aki pa hasiel di nos, pa nos, ku nos. Anto ora nos hasi esei, nos sa ku ora nos para riba e baranka aki, nos sa ku nos por bisa, Haleluya! Nos ta bai p'e, nos tin'e i nos tin e kontròl. No Hulanda, no Merka, no Venezuela. Nos mester pone e pouta, nos mester pone e reglanan i kontrolá tambe pa e kosnan kana den un bon direkshon. Ma papia hopi tambe, meskos ku abo. Pero no ta nada, nos tin ku mustra e direkshon ku nos ke bai. Nos tin mustra. Anto, nos ta balorá 30 di mei, sí. Awo kiko nan a tira den nos wowo? Sí, 30 di mei a bini pasobra ta pretu kontra blanku. Ke nos a pone hende hende kolo skur na e funshonnan, e posishonnan haltu, anto bisa esei bosnan ke, pero no ta esei nos ta ke. Ta e desigualdat mester a wòrdu kibrá. Esei ta e punto. Pa nos, paso nos tur ta huntu, nos tur ta unu, nos tur ta un, mester ta uní. Ku e mesun pensamentu, e mesun direkshon, e mesun opinion, pasobra nos mester sa kiko nos ke. Anto ora nos tur sa kiko nos ke, nos ta bai p'e. Anto ora nos no ta laga otro kai. Skouder na skouder, brasa na brasa nos tin ku bai p'e. Esei ta e mensahe ku nos ke duna i nos ta dunando tur siman. No laga Romeo ku Hugh Lopez so ta ta papiando, ta gritando. No, abo komo abo, bo amigunan, bo bisiñanan, bo famianan, join. Nos mester join pa nos por drecha e lugá aki pa bon, no pa malu, pa bon, pa nos tur por sinti nos dushi riba e pais aki. T'esei ta e anhelo ku nos tin, t'esei ta e pashon ku nos tin, t'esei ta loke nos ke. I nos ta spera ku abo bosnan ku ta skucha tambe lo ke esei. Anto einan atrobe nos ta bin bek riba ki miedu abo tin. Ki miedu bo tin pa bo bin papia bo pensamentu, bo situashon? Ki miedu? No tin mester. No tin mester tin miedu. Si huntu, si nos ta huntu, nos por dèk pa otro, nos ta warda otro, nos t'ei pa otro. Meskos mi ta papiando tur bia riba e piská grandi, e piská grandi ku ta kome e piskánan chikitu. Awor, ora e piskánan chikitu uni forsa, nan ta kome e piská grandi. Pasobra planifiká, organisá, strukturá, nan ta kohe e piská grandi di tur manera i e piská grandi no por hasi nada. T'esei nos tin ku hasi, uni forsa pa nos por logra. Bo kere bisa algu mas? No, ta bon. Ke men ta esei ta e pensamentu ku nos tin. Huntu nos por logra un mihó Kòrsou. Huntu, no Romeo i Hugues Lopez so, pero huntu ku abo. Huntu ku abo. Pues ban uni forsa. Ban kuminsá bini den plenchi na Brievengat djadumingu wor. Anto for di einan nos ta take it away. For di einan nos ta wak otro. otro bario ku nos tin ku bai pa nos por mustra ku ta e union ta hasi forsa. Abo ku nos, nos ku abo mester bira e nos, e nos mester prevalesé kaminda nos tur sa kiko nos ta hasiendo. Awor aki nos no sa mes ken ta nos representante. Nos no sa mes kua direkshon nos tin ku kohe. Nos no sa mes kiko ta pasando den nos pais, pasobra e no ta wòrdu publiká, e no ta wòrdu ekspresá. Ta ministernan ta hasi i deshasí, anto despues nos ta tende ku kosnan ta tuma lugá. Pero nos mester sa, nos mester haña partisipashon den tur e kosnan aki. Anto ora nos ta partísipe den tur e e den e proseso aki pa yega na desishon, nos tur lo sa den kua direkshon nos ta bai, pasobra nos tur a traha huntu pa logra e desishon ei. Anto esei ta e loke nos mester hasi pa nos por biba na drechi, pa nos por kibra, eliminá desigualdat, eliminá kriminalidat, pasobra tur e kosnan aki ta hinká den otro. Tur ta hinká den otro. Anto t'esei ta loke nos mester hasi. Den plenchi, sin miedu. Djadumingu awor, Brievengat, nos ta bai sinku kaba. Sí, nos ta bai sinku kaba. Djadumingu awor, di kuator pa seis or, nos ta na Brievengat, banda di Tuki Snack, Tito, kaya Tito Sublet. Anto nos ta warda abo. Nos ta warda abo pa duna bo opinion, papia riba e situashon i pa nos sa, i pa nos sa, pa nos sa den kua direkshon, den kua direkshon nos tin ku bai. Pues, palabra ta na abo. I ta esei nos ta bisando kada bia. Palabra ta na abo. I e invitashon tambe ta na nan. Komo e invita? E invitashon tambe ta na abo. Si, si, klaro. E invitashon, si, si, kontinua. E invitashon ta pa abo, pa abo duna bo partisipashon, bo komentario, bo opinion, pa nos forma e direkshon ku nos tin ku bai. As simple as that. Pa elekshon otro aña nos mester tin nos hendenan ku nos ta konfia den e kontienda pa nos por logra pone nan na e posishonnan ku mester ta i si nan i nos mester yega na e posishon si nan no ta hasi e trabou ku nos manda nan pa hasi nos mester tin e opshon esei nos tin ku traha den e leinan pa kita nan i pone esunnan otro. I esunnan ku ta koruptivo, nos mester hasi tambe ku nan pa pone nan tambe paga bèk loke nan ta hasiendo mal ku e pueblo aki. Nos ta keda te aki. Djadumingu awor nos ta den plenchi Kaya Tito Soblet, banda di Tuki Snack. Hopi hende òf tur hende konosé Tuki Snack. Den banda di Tuki Snack nos lo ta djadumingu awor. I otro siman djaweps nos ta atrobe na Delta, Radio Delta 92.7, kaminda nos ta papia atrobe riba e era nobo ku nos ke bai. E era nobo ku nos ke yega pa nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. I te djadumingu i te djaweps otro siman. Bye bye. E tempu i e.